lusai. Hasteni rangchakni takhuktai bukhuk song jing jotono sawi mano I 184 jona raja sawi thangnai bosongni bwsabuti hundagnai rokni koktwma sal burumno dukhu kosto bai matong laijamani abo haikeno haino hai 48 koromchora assembly bai khobjak forest colony wakhirai para kesuram para goroduyal para abo haikeno lai thangnai kaiba watni tongkosong tongnai lukorokni noknu khungo kothor Klaiwi bai tongnani nokho kori ongoi rungnogo tongjanai takhuk bukhuk songno naiye tongoi manliya long traibelini koktwma thumnai kok tirpurani ongoi komal tirpura Delhi koktuni ongoi Omit Deborma kubu kok tibini ongoi sumen Deborma khorok tham miliwoi Kisisa je chuktui kha kaham bai khe tui bagoi khandoi kha Chubakh nai tongdi kubu kok tibi mangphiliwo Government help. Apa so fight norong na tini chamung do heke ba nungjang na tiro ya par fake tao je scout to chini sarsong ko SDM sarsong program po ripai ha ake bidu sarsong po ripai ha tre kono ripai ha tre thani kono ake tao ripai mon ke je Koktwma thumnai ro ake media ni je thumnai ro brang chungno ripai jaha armin ro no skang tao khaksang mo hambai rio maming ke chung asu masaya ke khoksuye nuk khongwa chini khoksui ma ke asta nuk khong nye ting la ha pok ham kri ke umonim siya se chungno asu ken rau maya khatung ye chungno khanang ye chungno ri phemon bok pan rau media ro no ba thake khaksa ha maming ke chungno nau bai chung bai ham yak lai mon bok pan rau se chungno asu ke ri mon bok pan rau no ba khaksa Umur khai bo jaga ta. ke boke demsora gurudayal para ke SB school norok tini tamne salbuse gama o jaga o je release camp heke bo sorona thingma ma tongmani emne chamung nongmon rok to bebang man khana get tini sabo suba phaika ini suba phaima to norok SDM suba phaika tosil phaika lomka jotona heke ba hambai jong long traibelini Koktwma thumnai rok je thangnai 4 tarikh ne wati nokbar Kothor phaimani bisingtoi je Kothor Klaiwi nok pamani na jong chini je chugya totoi phano jong chini je manchak jong pasta je yo ongoi tongmani je center je sornathi ongoi ma tongmani jong borongna chini je chuktoi borongna jong tui bagoi Chubakh tini chini bukurija chini kurita tina jong bai ko chini tipra sarok je atei Jwngjalo mache manang yang tongma jarawa jong Koktwma thumnai ro Kisisa chini je manchak Chubakh man hamba